Хапарланы бирин айтайым, джамагъат. Вообще кёп хапаргъа тынгылагъанма. Бирин айтайым, ант этеме, уялырча, тилинг бурулмазча хапар. Муслиманланы ичинде болгъан, динлерин тутханны ичинден. Аны ючюн айтама, бизни хар бирибизге да, хар бирибизге да джетерге боллукъду ол зат, джамагъат. Юйдеги къурап тургъан эр киши бла тиширыу, динлерин тутхан, ашхы юйдеги, бир-бирин сыйын кёре билген, орталарында тюйюш болмагъан эр киши бла тиширыу. Юч сабийлери. Уже толу юйдеги болуп джашап туралла. Телефонну къыйынлыгъы. Ол тиширыугъа эр киши джазады. Ким? Джаш сагъатда бирге окъугъандыла, къайда эсе да. Институтда бирге окъугъанла. Бир-бирин танып тургъанла, талай джылны бирге окъугъанла, бир-бирин таныйдыла. И джазады, сенмисе, и башлайды хапар. Сенмисе, къалайса, не джашайса, не этесе? Бу айтады, турама ары-бери. Къалады экинчи кюн. Аллах субханаху уа тагъала айтады: «ولا تتبعوا خطوات الشيطان». Шайтанны аякъларыны ызындан бармагъыз. Шайтанны ызындан бармагъыз, дейди. Магъанасы не затды? Сеннге аз да, кёп да харам затха кирит салмасанг биринчи джолдан, и сен уже шайтанны ызындан барып тебрейсе. И не дейди? Экинчи кюн айтады, къайдам, эртден ашхы болсун, ингир ашхы болсун, хапар башланып тебрей. Кюнден кюннге, кюнден кюннге. Сен бир шаг этдингми, шайтаннга тынч болады экинчини этдирирге. Экинчини айтдырады, ючюнчюню айтдырады, заман кете барады, айтады. Сёлеше, сёлеше, шайтан айтдыра барса, меннге картынгы ашыр, дейди. Бу уже ушакъ этгенлей, картын ашырады. Заман кете барса, джаулугъунгу тешип ашыр, меннге къарарым келеди, дейди. То есть, башын, юсюн джабып тургъан тиширыу, Аллахындан къоркъуп джабып тургъан тиширыу, къымжа болуп ашырады. Аны бла тохтамайды бу. Тохтамайды. Не излейди? Зина этерге излейди. Десе, бу ангылайды алайда, огъай, мен Аллахдан къоркъама, ол затха барлыкъ тюлме, дейди. А сен уже башлагъанса джолну, шайтан сени тутханды бугъоуна, сен уже шайтанны къапханына тюшюп тураса. Не дейди? Мен айтханны этмей эсенг, дейди, мен сени меннге ийген картларынгы джаяма миллетге, дейди. Къымжа этип ийгенинги миллетге джаяма. Бугъоуда салып турады, сен къапхандаса уже. Излегенин тапхан этеди. Излегенин тапхан этеди. Кимден, джамагъат? Аны ючюн айтама, хар бирибизни юсюнден, хар бирибизге да ол соруу. Излегенин тапхан этеди. Джамагъат, хапар андан ары да барады. Андан да хылымылы затлары барды, айтыргъа да уялгъан этеме. Аны бла тохтап да къалмайды. Ол тиширыу кесини хапарын кеси айтханды. Хапар джайылмагъан. Бир шейхге келип, шейхни аузундан эшитеме, келип айтхан этеди, уллу алимге айтады, былай да былай болгъанды, юйюм къуругъанды, потом эрим эшитип талакъ бергенди. То есть мени гюнахым бла юйюм да чачылды, сабийсиз да къалдым, эрим сабийлерими сыйырды, сенча тиширыу бла ана болургъа тыйыншлы тюлдю деди. Мен атылдым орамгъа. Не ючюннге? Бир зат ючюннге, Аллахны айтханындан чыкъгъан ючюннге. Бир зат ючюннге, джамагъат. Аны ючюннге, бусагъатда айтханыбызча, шайтанны ызындан барып тебрединг, хар бирибизни да тюшюрмей къоярыкъ тюлдю ол затха. Пока биз кирит сала билмесек анга, хар бирибиз да тюшерикбиз, джамагъат. Сора Аллах субханаху уа тагъаланы кесинден тилекчибиз, джамагъат. Аллах кимлени сакълагъан эсе, аланы ичинден болургъа излей эсек, хаман тилекчи болургъа керекбиз. Хаман тилекчи болургъа керекбиз. Ол заманда, иншааллах, Аллах кеси сакълагъан этерикди. Биз кесибиз сайлайбыз джолну, джамагъат. И Аллах бизге берген этеди ол затны.